Yes, I'm Reverend Thomas Agou Kuragou, the Dean of Cathedral Diocese of Bor. Today is 6 June 2021. I'm here to present the positions of the Diocese of Bor on what have been done in Panyagoor by Justin Badi and his group, in the name of the Diocese of Bor and in the names of internal province of Jonglei. I want to make clear we held this of a meeting, emergency standing committee meeting, and then we state our position very clearly to the group who have been doing this out of the system. I want to just to highlight on what Diocese of Bor positions. Diocese of Bor is a center for the internal province of Jonglei temporarily. It was not something agreed, or it was not something that to be discussed and then to confirm to be a headquarter of internal province later. Because the Bishop of Diocese of Bor was the one who was leading the internal province and automatically become the head. So, the crisis which has happened for the consecrations of three dioceses, which was done procedurally, and the copies as with the primate, and he's the one who approved it for people to go on, and everything was done. At the end, they turned it down. And he was one even sidelined the archbishop not to talk in the meeting, which was held, standing committee of the province, by stopping the consecrations of this diocese and the other diocese, which was not approved. And this diocese was approved by Daniel Deng Bol and was left for him to confirm it. When he came in, politics came in, and then he stopped it. And that's why the Archbishop Reuben Akurdit went on and did all this, because it was something already on process. And you know, the procedures by defrocking the Archbishop was not constitutional according to Anglican or Episcopal Church of South Sudan. The procedures were not taken, and even biblically was not procedural, because promoting diocese is advancing the kingdom of God, which Yesu commissioned to be done on the earth. Nobody can stop on this earth to advance the word of God, to reach other people, to take word of God to the people. It's not a crime, and it is within the canonical system, the biblical system. Because Bible is the authority, whatever Bible said, this is what people are doing and this is what Jesus commanded. So, when these things was done without procedures, these bishops were consecrated and they are the bishop, full bishop of Diocese of Makuac, Diocese Anyidi, Diocese Cuei Ker. And primate take law in own hands by suspending, by defrocking, without, and lying to the people that committee was, the tribunal was set, which was total lie. I wondered how can a spiritual leader can lie to the public that he has convinced the tribunal of five bishops and chancellor, which was not true, which was not done. It was something that cook against those dioceses which has been functioning now, and they are doing their work. They went on in Juba and went and select what is so-called the internal Archbishop of Jonglei, Moses Anur. And in the system of Anglican, diocesan bishop and the internal archbishop, it has to be represented from the diocese, not outsiders. Not outsiders. So they went to Juba and called in people whom we don't know where they brought them from, like Panchol. Somebody is dismissed. He's not a pastor. He spent 8 years. I don't know where do they get him. This is one of the things, and even the pastors whom they collaborate and they went and they went. These are the pastors who have done many wrong in the diocese. Many of them are polygamists. Many of them, they have done wrong things in the diocese. We cannot allow them to operate as pastors. These are the group who collaborate and do all these things. And this shows that Badi does not need peace in the internal province of Jonglei. So we say Akurdit is not defrocked because there are no procedures and he has not done any crime. He has not committed adultery. He has not eating any money of the church. He has not done any wrong that can lead to defrock. And if there are defrocking, it should be constitutional. It should be procedural. And when they went and enthroned, when they went and enthroned Anur in Panyagor, they are running away. They run like a thief. And they went and enthroned themselves in Panyagor, and they want to bring. That's why we make our position clear. I'm rejecting him totally. He's not a archbishop. His seat is in Panyagor, and he has no seat here in these cathedrals because there has not been done procedural, as I mentioned, the election of him. We're supposed to be represented by four, by 10 people from this diocese of Bor. And then none of this was done. And they went and did it in Juba. And they went and enthroned him in Panyagor. The seat where he is throned, that will be his seat, not in Diocese of Bor. Okay. The whole Diocese of Bor, they are for the Bishop Akurdit. They hold on that Archbishop Akurdit is the Archbishop of Internal Province of Jonglei. Justice prevail until the court is done, until everything is done according to law. You know, we respect Supreme Court of the country. Anything that by the court of our country, we respect it. Nobody but Badi is not respecting it. I don't know. And even they are not from here, the dean. I don't know. I don't know. Even was done in Juba. It was not done in Bor. Ke Christian we abï nïm liääp. Yen ke kaar ban jam. You know, Krithano ë puɔn tɔ̈ tënë acïn atök thok. Agut cï bishop tɔ̈ pï nɔŋ ya Nur dhuk piny ka. Aliu case ë këriëëc Badi kenë Akurdit. Ai kɔn lɛn ke cɔm ë yum bɔ̈ cä can bï la Kërtho, bï na nɔŋ thöny cï löny piny ke bï kaŋ yic. Ku acie kɔc, ai kɔc cä case ë këriëëc Akurdit kenë Badi. Agut cï Krithano ë tɔ̈ kenë wɔɔk man acïn Tui ku acïn Bor. And let me give you example, the secretary in the cathedral, raan maar. Gabriel Atem Manyuɔn. Even the treasurer is from Duk. Kënë aliu Krithano ye, acïn confusion. Wɔ läŋ cï man bï wɔ bɛ luaak. You can, atɔ̈ all congregation atɔ̈ all across the community. And there is a kë cɔl order number 1. Who fall under Diocese of Bor, whether ye mɔny Dor, ye mɔny Tui, ee raan ë Diocese of Bor. Acïn confusion. Na nɔŋ raan bï rɔt yiëc bei ku lueel ye raan Tui abï lɔ diocese kɔ̈u, ka jäl aa këde tök. Krithano ë ka, ai Krithano ë kua. Acïn confusion. Agut cï man acïn confusion luaak. Ai kɔc cï kɔc la poison. Cï kɔc la poison kɔɔr thöi. Kɔc kɔɔr thöi, kat bï ke yiën thöi ke ka kat. Agut cï kɔc kɔ̈k cï man kɔc wït, like, before two Sundays. Secretary Diocese of Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ë bï wït luaak tënë. Secretary ta Diocese of Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Peter Mayɔm Arɔk. Ku jël a kɔc juëc kɔ̈k aa lɔ̈ŋ luaak tënë. So ke ye lueel akɔn ya Krithano nïm liääp aliu. Kënë ke tɔ̈ level. Kɔc cie cööc aa kɔc kɔɔr thöi. Aa kɔc kɔɔr thönyde Archbishop cï man ya Nur, aa kɔc kɔɔr bï ya secretary cï man yï Nhial Malɛr, aa kɔc kɔɔr bï ya dean cï man yï Lual Naka, aa kɔc kɔɔr kɔ̈k thöny kɔ̈k. Ku bï ya, ku yï raan ë cï cöu, aka nɔŋ run roor, run ke 10 okï, ku të lënë yöth thïn, ku alueel kɔɔr bï ya bishop commissary, ku kɔɔr bï ya assistant bishop, aa kɔc kɔɔr thöny. I'm Jacob Akuot Kuany. I'm a secretary of Diocese Bor. Allow me to talk in Dinka. Chandin is talking in English. Kë ya kɔc ba lueel, we paan daai, bï daai yen. Aka cï bä dï ke looi, ka cie yith. Yen akɔɔr bï diocese Bor tek cï rou, bï diocese Bor nɛŋ diocese ke rou, which is not, acie yic. Diocese Bor, ee diocese Bor yetök. Wäär le en anu tɔ̈ kuany kök, acï lueel, rath ade bï a laŋ bäär bï. Kënë yen acie yic. Acie, acïn të tɔ̈ en thïn kënë. Ku ka reec diocese, ku aluel bï lɔ ke loi diocese kɔ̈k pei. Ke ya kɔc ba lueel, kaŋ de cï dean ke lueel, löŋ Episcopal acie bä tïŋ. Atɔ̈ pei rot, ku ka wääc kën kë yï bä dï looi kën group, kën group de. Aluel acä kudï nɛŋ awäc acan cie diocese tääu, kuak tɛ̈ɛ̈u kek riɛɛtden yen tɛ̈ɛ̈u. Go bä dï yɔ̈ɔ̈k yïn bä dï kääc, ku tiit luk. Go lɔ tɛ̈ɛ̈u kuany ago. Yen acï wuɔ̈ɔ̈r ë kënë. Kë yuku lueel ke wai diocese Bor kan ë secretary, diocese Bor manë. Can secretary kɔ̈k aa röt yöök outside, ku lueel awɔɔk an ke secretary diocese Bor. Secretary diocese Bor ë tɔ̈ maktab. Ëmën ke maktab diocese Bor can ke ca wɛl akɔ̈u. Kë dɛɛi wei en ke diocese Bor office. Kë ya kɔc ba lueel, Anur acie bishop ë diocese Bor. Ku ka cï diocese Bor acï tïŋ ë nyin, ku acï kɛ̈i yic. Can aye bishop ë diocese Bor ë cï tääu ëtënë, ë cï kuany ëtënë, ku tɛ̈ɛ̈u ëtënë. Ke kɔc diocese Bor tɔ̈ kedhie. Kë wën ca thiëëc dean. Wäär len Anur tääu ë cï province chancellor ë cï lueel an kɔɔr kɔc ke diocese Bor secretary, ku treasurer, ku youth, ku mother union, ku jɔl a chancellor bï bɛ̈n. Ku nya Anur, ku lueel yöŋ du yï kɔɔr keek, ma këdɛn anuaiku. Ë ke kuny a chancellor diocese Bor atɔ̈ nɔ, cak lueel këda. Yeŋa kääc ke chancellor diocese Bor? Yen a kɔc pec. Ku ayuk lueel kanitha yic, raan acie pec, bäny acie në pec, raan ë lɔ piny. Cï man wä le Gäräŋ anyiɛth piny ku bɔ̈ Kudit. Na lɔ Kudit le lɔ piny miäk, ke raan bï kuany, abï dhiɛc ke bɔ̈, ku wɛɛr Akudit ë löŋ. Ë yadë, wërëŋdɛn wäär cï lɔ biic, ë cï Gathi lueel pɛɛi nïn 15, 2020, ë cie 2021. 2020, man de këriëëc bɛ̈n akääc. Go a disfrock Akudit acï stop, cï cɔk kääc. Go a kë looi ë Jɔŋlei, acïn kë looi, acïn kë looi bä dï. Go luui, alɔ ke luui bä dï. Yen adhël ke cɔl High Court adhël. Ku adhël ke yuk lueel. O ke yuk lueel ke wɔ ye paan Episcopal Church, Diocese Bor, ku yuk kɔc Jɔŋlei. Internal province ayuk lueel Anur acie Archbishop da. Na ye Archbishop, okay, ke Archbishop Panyagoor. Ku nyiɛɛi ciɔth ku wei ye kööl ë kenïïm, ke cɔl Diocese Bor mɛ̈ɛ̈r kenïïm yen. Acïn Diocese Bor yï rou. Ee Diocese Bor tök, ku ke cathedral töŋ ë cɔl Saint Andrew, ku acïn cathedral tɔ̈ Bor, tɔ̈ peei. Kënë ke lëu ba lɛ̈k week, we paan bï la daai, an ke secretary ë Diocese Bor. Yen acïn kööl töŋ cï rɔt ka looi. Kööl töŋ cï rɔt ka looi aliu. Ë province tënë, wala cï Akudit caal Juba, wala cïk bɛ̈n. Cïn kööl töŋ cï rɔt ka looi. Bï kɔc bɛ̈n ke dhïc, bïk lueel yïn Akudit yïn bï trial aliu. Kɔc ke bɔ̈, ake kɔc ke Roma Nyaŋ ku tiɛɛl, ku jɔl a raan cɔl Fene. Fene, Samuel Fene, Archbishop Central Equatoria. Ku ka ke bɔ̈, Western Equatoria, ku ka ke bɔ̈ ke nɛŋ këdɛn ë kɔɔrkë, bï lueel, barakin kë bï lueel. Ku aa kɔc ke rou, acie equal, bï ke trial looi, can aa kɔc ke rou. Wɔ kën ke riaam riɛɛr, acï riɛɛr cïn wɔ tiaam. Ke yan luek acï riɛɛr cïn wɔ tiaam, kɔc aa ke tiaam ë löŋ, kɔc aa ke tiaam riɛɛr. Löŋ yen ka yen luui. Na ye löŋ, këde cï bɛ̈n, ku tɛ̈ɛ̈u ëtënë. Man aye kɔc lɛn ke kuat röt, even akënë le Bor, aye lueel ka cï le Bor, Ajiëŋ Mayam akëc lɔ. Ee kë mɛr bar ke dhɛl kën tuɛc, ku jɔl a dotden, luel ke cï le Bor. Bar ke dhɛl kën tuɛc ë Manyaŋ, ku jɔl a yï abun ke tui, bicip ke tui, ku jɔl a Badi. Luel ke cï le Bor, Ajiëŋ Mayam akën bï lɔ. Ku Ajiëŋ Mayam ë kɔɔr bï lɔ can acï yen ticket, ben lɔ tëëu, right bï raan cɔl Jacob Deŋ Garaŋ Akec, ë bï cïm wäär wäär Diŋ Ajaŋ. Ɣɔn ŋö Manyaŋ lɔ miöl ku le yup ku luel ka cï le yï de, acï le Bor. Ku Anur alok tääu. Go Ajiëŋ Mayam go, okay, na cï le Bor tëëu Anur, ka lɔ tääu këduön. Man ee kë kual, ke këde kuat. According to kek, ka cïk lueel ku luel ke ka cï le Bor. Piɛth na jäl cï le Bor, ku bɛ̈nyden. Ye jäl tääu de. Ye bɛ̈ny man. Ye raan ye bɛ̈ny kën ma anɔŋ kë looi, anɔŋ kë looi. Aye kɔɔr bï wɔ buk röm, bï ya thɔ̈c bï röm ke gɔk, but wɔ cï ram. The more confusion acï tuɔɔc, that is the one of. Kɔɔr bï jäl dhith na kɔc cuk gam. Ye raan cɔl Bol Mawut dhar en ke jur Tir. Tir ben ke la Panyagoor acan bä nu la tääu. Yeŋö yen lueel kuc? Is wrong. Ka ke ka pit. Ai käŋ ayï ke looi can lueel buk ë kuc. Ku acïn kë lëu ba muɔny, ayï Bible lueel acïn kë muɔny ku cï bï tïc. Yen Bol wäär cä thiëc thok yen ke jur Tir. Ku cï bï Tir abï la cöl piny, ku lek dhuk thëëi. Yen ke jur kek, dhiac kë thiëc thok da ye ŋa jur Tir ë ye. Ku lueel ka kuɔc, ŋö yen ë kuc. Ai pit ke dhiau ku cï Badi. Can acï Ajiëŋ Mayam thiëc Badi, lɔ nu tääu go lueel ka cï tɛ̈ɛ̈u. Ku le tääu. Ku thiëc ku lueel le yï tääu, go lueel, an cï tɛ̈ɛ̈u, ku le tääu. Yen acïn, ë guɔ le wun thɛɛr ke cïn diocese Bor ë rou. Man ala Khartoum anaŋ secretary den, anaŋ dïïnden, anaŋ yï bishop council den la bɛ̈n Kenya. Ayïk la kɔɔr bï. Ku acie lawyer. Ë synod ke nyuc. Ë standing committee ke nyuc. Ku jël raan ë kuany. Yen ke tëën ë luɔi thïn kën. Acïn diocese Bor ë rou. Ë diocese Bor ë tök abac. Agut cïn Laŋbäär yïk lueel, Laŋbäär bï yïk la lueel, atɔ̈ Makuac. Atɔ̈ Makuac diocese, acu yen Makuac diocese. Ka bïk lueel kën kɔ̈k Makuac kɔ̈k bɛ̈n. Ku ayïk lueel ka cïn diocese Bor ë rou. Ë diocese Bor ë tök. Na waar wɔŋ miɔ̈t të nyuc synod wa ber nyuc. Ku bïk kë kɔ̈k kɛn kë. Kuany keek, ku luuikë. Ka cïn diocese Bor ë yic rou, ë yic tök rïr. Muɔ̈k akutdït, ku na lɔ akutdït mac miäk, ke raan dɛ bɔ̈. Very good. Ë wɛ̈t yïk ca jäl thiëc. Kërthanoi ku alë buk yɔ̈ɔ̈k ku luelku, ke wɔ ë diocese Bor tök. Ayuk lueel luk abï thök. Na thök luk, ka yuk lueel ka cïn arin nɔm kënë. Kɔc ka kɔ̈k kɔɔr bääny. Ë bääny ka kɔɔr can bï a raan a secretary. Kan ye secretary ë diocese Bor manë, an cï bääny acä pen. Ana nyuc synod, wala nyuc standing committee, ke ɣɛn waar, ku bï raan cï diocese Bor gam. Ku na ye la lɔi, ɣɛn bï a kënë, ku ɣɛn bï a kënë ka yuk lueel kɔ̈kë, a kɔ̈k bääny. Cït man kɔɔr bääny, bääny a kɔɔr röt man, even Episcopal akɔɔr rɔt looi cï akuma. Ca döŋ piny, ka lueel kɔɔr bääny dɛɛdu pei. Ku acie yen kënë, thööc ë tök, ku bishop ë tök, ku dean ë tök, ku secretary ë tök. Aya bun ka juëc, ku archdeacon ka juëc, kɔ̈k ke ya tök tök. Ku ka yek waar. Ayek waar ayen time ke thök. Aman wɔ lëk, alëk Kërthanoi. Kan ye secretary diocese Bor, aluel pälkë we piɔ̈th piny. Ku pälkë wël dhilic, wël yeke lueel ë cääric, pälkë kek duɔ̈kkë, ku wël yeke lueel tëde ciëëc, pälkë kek. Na nɛŋ kë kɔɔr raan buk thiëc ke bɔ̈ maktabic, të raan cï nɔm riɛl abuk bï lɛ̈k en, or aba bï lɛ̈k en atë ciɛth en thïn ke. Ku waikë we piɔ̈th piny, ku tiɛtkë, luk abï thök. Ë luŋ ye lueel aka liu, atɔ̈, ku abï thök, ku abï teem. Kënë luk ke baba ca nyiɛc lueel. Wäär yom juma pɛɛi nïn ŋuan kɔc alɔ. Ba diëë wërëk jäl gɔt, ku lueel raan ca authorized bï luŋdiɛ̈ lu, ë raan cɔl John Agustino, man ë col lɔ të luk wäär. Yen ka ca gäm riɛɛr, agut cï bï luk bï teem. Go gadhi jäl lueel karkï, we chancellors ka kudït. Go chancellor Maulana Mayen Makii lueel ala, yïn raan cɔl Agustino aca rɛɛc, acïn bɔ̈ të luk, anɔŋ ka kuc keek a thiëc ë wäär ka lueel ka cï ŋic nyiɛc. Yen bä dï guöp, yen ka bɔ̈, yen ka bɔ̈ të luk. Accuser, yen ka bɔ̈ të luk. Kënë ka cï bï ya la agree, ayom talata pɛɛi nïn bɛ̈t, ba dï ë la yɔ̈ɔ̈k bï bɛ̈n të luk. Yï chancellor de kënë secretary. Man acï bɔ̈ të luk yom talata, ka buk bɛ lɛ̈k week yöŋ cï lueel. Ku yen ka kɔr bï bɛ̈n të luk. Ku ayï luŋ yï thiɛth lueel, na cï guɛɛl, ke yïn ka yï thiɛth ayï ke kan piny, cie bɛ lɔ ke yï lui. An ke James Ayuen Makör. An ee ke bɛ̈ny youth diocese Bor. Ku ka nɔŋ bäny kɔ̈k ke youth röt lɔ yök bï. Të nɔŋ kɔc kɔ̈k nɔŋ bäny kɔ̈k ke youth yï ke ŋɛi ŋadï, yï ke ŋɛi piŋ ke ye jam. An ee ke bɛ̈ny youth diocese Bor töŋ ayic. Kë ba lueel po, kë cï rɔt looi wäär Panyagooric. Kë cï rɔt looi Panyagooric, ë rɔt looi löŋ kɔ̈u. Ke wɔ ye kɔc ke diocese Bor. Acïn kën adë ke le bicim da tääu të peei. Yen ke cak de yadë, kɔc aa tit ë löŋ, löŋ bï bɛ̈n ë Juba. Cï man cïn e lueel na däk yen, acïn kë looi, kë löŋ kën bɛ̈n bï. Ee kënë acuk yï gam, man adäk yen raan cɔl Moses Anur Ayɔm ë bicim diocese Bor, ku ke bicim Jonglei na internal province. Anur Ayɔm acu nyic raandɛn nyic ku ë Archbishop His Grace Reuben Akurdit Ŋɔŋ, en ke raan nyic ku, ku en ka dhiac ke tɔ̈ agut ëmënë. Të nɔŋ kɔc piŋ ɛn mec tɔ̈ yï diaspora, kë cï rɔt looi paan Bor ë nöm liääp, ku ke bɛ̈n kɔɔr ë thoi yiic, ke wɔ ye Kërthanoi, apiɛth buk wɔ nyïn tääu piny, ku buk looi ke wɔ lir piɔ̈ɔ̈th ke cïn yic tɔŋ. Lakin raan cɔl Moses Anur Ayɔm ku bï këdiɛ̈n bï lɔ woi. Yïn Moses Anur Ayɔm, yïn ya jɔ̈ɔ̈ny, ya lueel ajɔl kan kɔc tëdun wën, ë bänydun, ku du bɔ̈ bäny acie pec bäny Nhialic. Piɛth ba tiit cï man ɣɔn cïn yï kan piɔ̈ɔ̈th aa thɔ̈ɔ̈c, ayïn nyic të yen ë bäny yen ë tääu, ku du bɔ̈ paan Bor yïn bï nöm liääp.